Oras madihita saluhutna. Dihamu amanami inanami sungsungoni anak konami. Hami sian perhadu pasahaton selamat hari Minggu madihita saluhutna. Asata mulai ma para minggota. Tapara di rohata, tapuji tuhata sian ede nomor 2. Tait dehun ayat sada sahat tutulu. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Songono dohatani Tuhan Yesus. Martua ma akan nama was male mida hati goran, ay pabosurod do nasida. Martua ma akan naya setodi, ay daun nasida do debata
Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan de bata para si rohana sumurung. Mau liate marohanami tuho. Ala di jauho hami tu pakirimon di hagoluan. Saliling nililingna. Sailehon matodim tu rohanami. Asa mergogo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami. Jala asa hulului hami akan di banua gijangi. Pargogoi mahami manaluhon saluhut. Nanaing mangabat hami tu hasonangan. Saya paganda haporsiaon pikiran dohot panopaon ni rohanami. Asa monang hami ro di ujungna. Lau majalo tupali hami di julum alani anakmu Tuhan si pangulu hami. Amin. Hudul mahita. Tapuji Tuhata sian ede nomor 20 alu tadeho naik sada dohot 2. patik ni dibata di minggu sadarion ima nanienet sian patik pasapuluhon dohot lapatanna songonon ma didok disi dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona buru-buru manang loguna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu lapatanna ikon di hari rohat di habiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang hita olo marakal mangarehei ugasan ni dongan jolma dohot ugasan tinadikon ni opuna siuru pandona sida mangaramoti asa ugasanna akup ni dang jadi bola-bola ota pardihuta ni dongan jolma manang naposona pe siapa ondona sida jala sidas dasan
madapoton ulaon hian. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tuadupan ni debata hubar tu patik nai. Ale Tuhan debata say pargugoy mahami. Mangulahon na hubar tu patik mi. Amin. Amin. Tabigi pujian sian. Sola Gracia. Kalau olahraga aku susah, tapi kalau udah grogi aku gampang. Bos cucuran, keringatan enggak. Mengengoknya, kalau itu apa aku jelek. Oh ya, bukan aku buka itu. Karena memang mau kerja apa di dalam mau apa memang bu. Itu nanti lama-lama hilang sendiri. Bandrek. Aku bandrek bikin jahe, bikin serai. Itulah Waktu kalau nggak banyak lain, serai itu aja aku bikin sama jeruk. Kurang makan, makan makan udah. memang kalau dalam mampan urusan aja. Tak dia mau ya. Kalau enggak, dokter Ada gaya malam tuh. Biasanya tuh kalau naik kucing.
puji Tuhan tasian eda nomor 174 deon sada dohot tulu. Dosa tanah gudangi di hadapan di debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargugu naso hatudusan. Para siroha midahami nadangolon. Narodohami tujulum manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahatan dohami tubuh. Jaladang adong hapor siaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manimbil sian akka dalanmu. Masay gudang do pangalaw siyon nami di patikmu. Alay ingot mahami, alay Tuhan. Ala ni denggan ni basam dohot asin ni roham. Say unang paingot-ingot akka dosa ni hapo soon nami. Dohot pangalaw siyon nami. Sa ingot mahami, hobar tu asin ni roham. Dohot na denggan ni basam, ala ni guarmu. Alay Tuhan Yesus. Marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin.
baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosatta. Songono dohatani Tuhan Jehovah. Nunga pola hupaisi aka pangalau sim songon obun. Jala songon obun manorok aka dosam. Say mulak maho tuau ayaw do si paluaho. Hasangapon ma di debata na di kijang. Amin. Tapi gema pujian sian ina.
Tapuji Tuhan tasian edda nomor 726 tay dehon ayat sada. Hatani debata nagabe epistel di minggu tasadarion tersurat di Psalmen 146 mamukasian ayat sada rodi 10 tajah ma marsikat soring. Haleluya, ale toduk todiku puji ma Jehovah. Unang marhaposan hamu tuaka pangarajai. Tuanak ni jolma naso upeo panupahion di bagasan ibana. Ia ruar sobat tordinahi mulak maibana tutanona diari nasasadai pesan ma sude akka sakap-sakap nai. Martua ma manang ise nama bahen di batani si Jakob pangurupina marpakirimon ibana di Jehovah di batana. Sito palangit dohot kanoon, dohot laut rodi isina sudena, si ingot hasitongan rodi saleleng-lelengna. Si patikos uhum tuaka nama nani rupa, si lehon si panganon tuaka nama le. Jehovah makarhari akan atartarate. Jehovah patonggor mata ni akan nama pitung, Jehovah pahehe akan natuki, Jehovah makaholongi akka patigon. Jehovah mangaramoti halak naburo, ibana margogoihon akan nasopot somarama, somarina, dohot akan nama balu, jalasi dipalipe yang godalan ni aka parjahat. Jehovah do raja rodi saleleng-lelengna, debatami alesion, marsudut-sudut do, haleluya. Ido sahatna, martua do natumangihon hatani debata, jala naupeopsa. Amin. Tapuji Tuhan tasian ede nomor 517 taideon ayat sada dot tulu. Di
Tahatidakon maha porsiautai, songon na hinatidakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata jahuba, ido ama pargogo na suhatu dosan, na tumapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sianton di porbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata, na tumaon na birnit, di panghuman di silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinur silang, na tua tubanua toru dong ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditodi porbadia, jala adong sada huria na badia. Huria hatopan halak Kristen akan na badia. Dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na mandok. Mulak mangulu do sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin budul mahita. Tabigi matinting na masa dohot nanay si pamasaon di bagasan sa mingguan di huriata. Dihamu amanami inanami, tabigi majolo tikting ni huriata, titing si pamasaon ni huriata dohot naung di pamasa ni huriata. Tikting HKBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda di Minggu 15 dung Trinitatis, Minggu tanggal 25 September 2022. Topik Hadaulaton Mardongan Sabam Niroha. Tikting perjolo pertangyangan sektor di hari Selasa 27 September 2022 di Patupa pertangyangan sektor di sektor Tolu di bagas ni keluarga Nyonya Sinurat Borusiahan, di sektor Opat di bagas ni keluarga PH Panjaitan Inang Situa Boru Raja Guguk, dohot di sektor Pitu di bagas ni keluarga S Manulang Inang Boru Sinaga. Di hari Rabu tanggal 20 September 2022 pertangyangan sektor di sektor Sada di bagas ni keluarga C Batubara Inang Boru Situmorang. Sektor 5 di bagas ni keluarga N Siahan Inang Boru Siaturi. Dohot di sektor Onom di bagas ni keluarga A Manulang Inang Boru Sihombing. Alamat Boy Mataida di Tikting ni huriata. Napa duahon ruas na marulang tahun. Hobar tu data na masuk tu huriata, torop ni ruas na marulang tahun di bagasan minggon, gudang na opak pulsia halak. Hatani di bata, iman na tersurat di pesalmen 110 sia ayat 35. Sai parnonohon ma tuau dalan balobung niaka tonami, ai lomo dorohaku disih. Tusudi ruas ni huriata na marulang tahun, upasahat hamima, selamat ulang tahun, panjang umur, di batama madongani huhut na mamasu-masu. Nama kubasi perminggota saderion, Ima Amang Pendeta Anton Pasaribu STH, Sian HKBP Pogot Resort Surabaya Timur, Distrik 17 Indonesia bagian timur. Paupaton ruas manopang di huriata. Mamuka sadarion keluarga PH Huta Barat Inang A Boru Manulang rap dohot tulu ianakon nasida gabi ruas panopang ma di huriata Sian HKBP Tanjung Sari Resort Tanjung Sari. Maringanan di Jalan Insinyur Haji Juanda nomor 222 Air Hitam, Kecamatan Samarinda Ulu, masuk di sektor Tolu. 5. Pesta Gotilon di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2022
di patupa huriata do pesta gotilon. Mardala do amplop pesta gotilon tu aka ganup keluarga. Ias marohatta pasahat amplop gotilon songon natar surat di Podatolu ayat sia 1 ayat 10. Pasangak majahuba marhite sian hamoraumu dohot marhite sian patumonaan ni sadok pangomuamu. Jadi marsipijut ma akka sopom jala sirnip tuak anggur akka pangilangamu. Ponopon retreat remaja Naposo di hari Jumat Sabtu tanggal 7 dohot tanggal 2 Oktober 2022 di Patupado retreat remaja Naposo Bulung maringanan di Lamin Etam Ambors Samboja. Biaya registrasi Rp160.000 per peserta. Penutupan pendaftaran di hari Senin 3 Oktober 2022. Hobar to retreat remaja Naposo sadarion. Hobar to retreat remaja Naposo sadarion di Patupa konser mini. Pinangidoma tuganup ruas asa berpartisipasi. Pitu surat sian preses. Dung sidung tiktingon tabigema surat edaran sian preses HKBP Distrik 27 Borneo taringot tu dana pensiun HKBP. Hobar tu surat edaran preses di hari Minggu tanggal 2 Oktober 2022 tapatupado pilihan amplop khusus laho tu dana pensiun HKBP. Pawaluhon dihimbau ma tu sude jemaat asa mengisi tempat duduk inganat tabe ima sekitar 5 tu pitu halak sada bangku dan juga mengatur posisi parkir kendaraan roda 4 dan roda 2 agar lebih teratur dan rapi. Khusus roda 4 dihimbau agar mengambil jalur kiri jalan di saat pulang ibadah. Napasiahon pelayan ke gereja Pagaran sidi khusus jadwal organis dohot pro kantor dohot tikting perhepengon boi mata jaha di lembaran tikting nong adong di hita ganup di pasu-pasu tua ma huriana tapi gima surat jahok kami sian distrik Balikpapan 16 September 2022 hal permohonan madda poton napinar sangapan amanami Padita Resort dohot uluan huria HKBP Distrik 27 Borneo diinganan nabi sikop madihamu dohot lasni roha hai pason dohot gogo habisuhon dohot sahala nasian dibata amata dohot sian anakna Yesus Kristus Tuhatai. Sahat tu sadarion sisa 21 miliar rupiah nari nama utang ni HKBP tu dana pensiun sian total utang ta 144,7 miliar yan. Sialani tung makirim do pimpinan Eporus HKBP adong kebijakan bahenota B di bagasan bulan September 2022 songon langkah parpudi delas pus laho manggalang dana tusi di baheni pinangido ma tuhamu amanami inanami patupa kebijakani marhite pilihan P manang marhite taken less P di bulan September on. Jaladung tapatupai pitor tatongos ma tu bendahara distrikta di nomor rekening sadau Pak Sia 00 06 66 36 3662 Bank Mandiri
atas nama HKBP Distrik 27 Borneo, asa sahalimanongos tabaen nasian distrik ta on. Songonima pinasahat pangiduanon jala siala harediota hudok hami maulete gudang. Mardonga tabi dohot tangyang pareses HKBP Distrik 27 Borneo tertanda tangan Pendeta Mangido Tua Pandiangan STHMM. Songonima titing ni huriata tapasada marohata martangyang mahita. Puji-pujian mulai tema di pasahat rohanami tuho ale Tuhan nabasa ala dihilala hami do Tuhan didongani diriko parnguluan nami saminggu lilingna jala di bagasan sadarion di pasahat hodo hami sahat tu ingananon memuji pasangapon guarmu di bagasan sadarion ale Tuhan tung macai meragam do ulaun na diulahami di bagasan saminggon alani Tuhan hupasahat hami matuho asa toktong madongani hami di parnguluan nami di parkerejon nami di rumah tangga nami songoni nang di masyarakat nami pe asa gabi jemaat sitiruak kami di lingkungan nami Tuhan gabi contoh alea manami na marhabangsa di Banua Gijang diaka program-program ni huriam HKBP Sentosa pasahat hami matuho asaho matotong na majuluani akka rencana-rencana nami ahape akka na disakapi rohanami say pasahat hami matuho asaho matotong na mangajar-ajari parhaladum ruasmi nalaho bui akka rencana-rencanai mardalan doho denggan ale Tuhan di bagasan sadario Tuhan di namarulang tahun akka ruas ni huriam pasahat hami matuho mauleate Tuhan ala nunga ditabahi ho umur ni nasida setahun alani seleo matongtong pasupasum asa gabe ruas sitiruan nasida natong pasahaton mauleate tuho marhite-hite ditabani umur ni nasida ale Tuhan. Songoni manang akka pertangyangan sektor nami nalahu berlangsung di hari Selasa dohot hari Rabu ale Tuhan. Ale Tuhan juluani ma akka rencana-rencana nami diaka tuan rumah nalau mabuka pituni bagasi nasida nagabe inganan pertangyangan nami Tuhan saya lehom ma pasupasum songoni manang akka ruas ni huriam di sektor-sektor Tuhan retama rohani nasida lau mengikuti pertangyangan ini songoni manang diaka rencana ni huriam nalaho mabahen pesta gotilon hami di bagasan tadi di bagasan tahunon ale Tuhan pasahat hami marencana mion asaho matoktong namang lian serep ni roha dohot kesediaan nami akka ruas lahu madohot di akka pesta gotilonia le Tuhan songoni namang akka ruas mo Tuhan na di bagasan sadarion manang di bagasan mingguon nadong mungkin nadong nahurang sehat pamatangna name di rumah sakit manang menjalani masa istirahat di jabu nabi ale Tuhan upasahat hami matuho asaho matoktong namadongani nasida lehom mapasupasum tu nasida asa lamutumibu nasida hipas dia keruasmu na mungkin nadong di mengalami masalah nadong akka problem-problem di akka rumah tangga manang di parkerejio pe Tuhan asa lehom madinasida jalan keluar asa bui nasida Tuhan di bagasan lasni roha di bagasan dame mangulahon akka ulaonna ale Tuhan satokin nai ale Tuhan lau bigion nami ma barita nauli na pinasahat ni naposom ale Tuhan nunga dubuka hami roha doho pikiran nami Tuhan alani marbarita maho
asa gabe barita nauli bohal nami lau mamuji pasangapon guarmu nabadiai. Ale Tuhan perdosa na gudang dohami. Jumulo sesa Tuhan aka dosa-dosa nami. Asa tama hami di jolom. Marhite anakmu Yesus Kristus upasahat hami ma tangyang namion. Amin. Tapuji Tuhan ta sian ede nomor 740 sia. Laus tapa pemua pilihan sadaa. Dohot sadami. Amin.
Dameni debatana sumurung sia saluhutna roha. Ima mangaramoti hati-hati nang pikiranmu Nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Horas maka manginang selamat hari Minggu madihita. Adorak somar saur hita di bagasan hatan itu hata marhiti jami taon. Upatadahu kami madiri nami musetu hita nak penaung. Di patadahon naking marhiti-hiti tikting. Guarhu padita Anton Pasaribu. Inang boru tabunan. Rabdo dohot tita nuaing dison. Di ibadah siangon. Jongjong majohoinang. Imanasida. Dadana dihami di Palumehot Tuhat Talima. Opak boru sada bawa. Nomor sada 1 nomor 4 boru. Sada bawa. Siap pudam nomor 5. Boru pangguaran nami natuari mamarujuk persikolan di perkuliahan sian Universitas Mula Warman Samarindaun natuari maibana di wisuda. Laos ido haroron nami mangibati luaton jalane sangahu mamarsaur dohot tita di huriat tadison. Hami marhobas di huriah HKBP Pogot Resort Surabaya Timur. Sebulan dope hami disi. Sebelumnya siang Cikeas Bogor. Sebulan dope hami di Surabaya Timur. Jalan Asugut momos di Pasahat Padita Debora Borumunti Pasahat Juta Binami Amak Padita Tusudi Parhalado dohok ruas ni hurian inda nasida sahak mata binasida tu hamusaluhu na horas makamanginan ala di huria nahuhubasi manasida nuaing marhubas ate inang Padita Debora Borumunti nasida memanggati hok kami ala rohami tu Samarindaun nasida di sinuaing iben napaladidok nasida momos pasaha tu nasida ninna lumobima tudongan nasida kepunguanina ate songonima partina dan dihita nuaik tajalo maha tani debata turpuk jamita sian sada Timotius biduonom aya onom rodi sia ala hujaha marodi aya 10 pai huti hutamu pangumuang gudang do tutu hadaulaton angko mardongan sabam niroha ay dangadok tabuat tu hasianganon jaladang tabuan tarbuak kita agia ahalau ruar alay moluadong dihita si pangano dohok parabiton tahasabab pemai ya akka nanaing gabe mamora mada budotu bagasan pangujuna dohot sabil dohot tulan hahisapon hawotoon akka namangago namakalonok kojol maitu bagasan jea dohot hamagoan ayurat ni nasahajahato doroha naholongan dihepeng ido disakapi nadiba ubenali lusian hapor siaoni gabe dia itu dogudang nabirnit tu dirina imasaha Hamua kadongan ruas ni hurian itu hatta namar saur di hari Minggu sadarion
macai apit jala aplikatif do turpuko mangatoi hita di partikian na parpudion diobas na lam tudoras na hamajuon taida jala taadopi saurdo tu parhusoran niaka namasa doho tiki na lam maju lam ragat do taida hamua kadongan akatodi na medang-edang doho manggagat diate-ate ni jolma lam ragat do hamuta kadongan todi ni tiki inuaeng lohot jalamang gopang di hati-hati ni jolma lau mangujuni do mangaliduh kita asa ujok pita tu hamagoa doh tu hamatean adong dosa da sia todini tiki ina di patadahon apostel Paulus diturpuk sadarion imana diguari tod dihahisapon hamokuson keserakahan kerakusan ima tod dinitiki inuaing nadijamoton apostel Paulus naboy sornok jalamang gopang di pusu-pusu ni jolma ai mololoho ti di rohani jolma buidu ibana lilian buidu ibana lilu jalau jomma tu hamagoan doho tu habirniton sahurdo tu pardalanan nitiki doho parhusoran nitikion noek kamang lamangi buk-buk cala labal gado todi hamokusoni mangaliliani jolma ujung laos lidiam majolmai mangahut doho makorus pangomuat tu dirina nasabal gabalgana mangyahi pangumuan na sa balga-balgana jalaido poda ni ekonomi di partikian na parpudion poda ekonomi neoliberalisme na mangulus tu sude luat tu sude bangso nang dihutata di luar tahun nah diguari nuai kamu kadongan pasar bebasin nate didoa kaya nak kota persikolai perdagangan tanpa batas perdagangan bebas jala mangulus doi tu sude luar hamokuson hahisapon ninna apostel Paulus naking diturpukod di ayat sia hirasudidu nuaing jolmaon marsiadu marsiranggut mangeahi arta dohot hamoraon mangeahi hepeng dohot sinamot huaso dohot jabatan sampai so diboto sabdan mangihuton para ahli secara khusus siat tinjauan etika Kristen adong do didok tulu akar kejahatan. Ketika itu tidak bisa dikendalikan, itu sangat
fatal, berbahaya. Cala mangicobuk do tei denuai. Dia mai. Huaso. Hepeng. Dohok sek. Molo adong hepeng segala sesuatu boy do diatur dohok ditotuon iban. Imana tei denuai. Molo adong huaso sudah boy diatur. Ketika uang tidak bisa dikendalikan, molo hahipas hahisapon nadang boy diatur do dirajai. Ujoma tu penyalahgunaan seks. Bere kamu kasus natren di bangsut tasinai. Uang, kekuasaan, seks. Ya. Camot to dirim siane. Idonanidok ni apostel Paulus diturpukon dipaingot si Timotius anak haholongan ni rohanai. Odo si pio pemuda amangin na ibana. Odo si ingotom mudaina. Molo naing marpangomo ako. Molo naing marutu ko di ulaw mo doho di pardalanami. Pangomo ang godang do. Hadaulaton molo di hasabap po jol may rohana. Molo di hasabap po roha jolma na adong di bana. Jalaw doon ang naumaul hamok kadongan. Taulaw. Kadang lu jadu hitam mangetong ina dihalahan hapeso na dihitay. Say taitongi pangumuad doho arta ni halahan, pemasukan ni halahan, keuntungan ni halahan, hapeso adong dihitay. Idi benaido odo pangumuang gudang hasabab pun na adong hasabab pun dirim hasabab pun gajim hasabab pun artam ay suadong dibuat koro tu portibio lau sorako lau songoni do sogo lau haruar ho udok maju tuah muda ise mahamu narosian hitaan mabuan sabiji paku doh salebar papan ro tu samarindaon asa marhuta ibana ison asa marjabu ibana ison adong giboko amang salebar papan asa bui humarhuta doh marjabu di samarindaon manang sadabatu atau satu kubik pasir tangadong Tuhan baik. Tuhanmu ajaib. Tuhanmu mencukupkan dirimu dan kebutuhanmu. Alai molo dang di boto jolma maka sebab pun na adong di ibana. Hisapamay di seluhut. Salinari. Hisapamay di seluhut. Dia pasti akan mengenakan sifat dan sikap keserakahan. Mahatma Gandhi pernah berkata demikian. Bumi memang mencukupkan kebutuhan setiap manusia. Sekali lagi, bumi memang mencukupkan kebutuhan setiap manusia. Tetapi tidak cukup untuk kebutuhan satu orang yang serakah. Tidak mau maju luar biasa deh. Imaidok Mahatma Gandhi. Radido nasa bohal ni jolma na mangulu di tanoon di parade di bata di tanoon alay daksay itu sahalak na hisapan. Hahisapon lamangi bukbuk doi
di rohani jolma, apalagi moloso di boto madok ngasaibi. Dan itu yang digalakkan oleh roh mammonisme, dari kata mammon roh mammonisme jala ditrupuko di ayat 10 di dok Paulus, cinta akan uang. Cinta akan uang, cinta akan harta, mengutamakan uang dan harta di atas segala-galanya, mendewakan uang dan harta di atas segala-galanya. Roh mammonisme imana mangujopon ngulu ni jolma medebu tu habirnito nina Paulus diturpukon. Dang nasalah ho marartainang, dang nasalah mulu gudang hepengmu, dak salah mulu gudang jabum, alai nasalah ketika manusia itu mengutamakan uang di atas segala-galanya, lalu dia akan diperhamba oleh uang dan hartanya. Saudara, itu hamba siapa? Cukup satu kata, saya adalah hamba Tuhan. Jangan sekali-kali kamu itu diperhamba uang atau hartamu. Hidup nani orang ni Paulus diturpukon, cinta akan uang akar dari segala kejahatan. Tidaklah salah kalau saudara itu punya aset, punya deposito. Tetapi yang salah ketika depositomu itu kamu dewakan begitu. Ikokodo mengendalihoni sotung gabi ngulum diperbudak epeng mi doh ulau mi. Ay gudang go hitaw songoni sappe so di boto sabban mengalului bahipuhon babulguk ko nasa haruguk HP ninna Paulus HP bereng jeda jahaman non jamot epistel sinaking aya opati duk sirak to dinai sia dagingai mula mahasangapon nai mula mapamatangai tu tanoi pesam masude. Bersyukurlah amanginang molo di pamatang mi dope to di minu aing adong dope hanguluammu dai doidok naking di episteli duk sirang nih duk sirang todimi siapa matang mi. Nah di paluas debata do penuaing todimi di pamatang mi. Anggoduk jupak tiki na binuhuli debata dialap todi sia daging mi. Hagigio doho nak piulihon wae. Hagigio doho nak pesangapon wae. Idupen na hola mate sada-sada halak itor marpungu do karaja-raja ni huta. Marpungu do par STM, marpungu do ngasa udulan, adiga mau tanomota itorinna. Taiduina, adiga mau tanomon itorinna. Lapatan ni boto hamu do, beuak kalak benonyo, hatok taruhono tutanoi. Gari do ngasa bagas tei inang. Garis dongas sabagas miamang dihagigiho ko molodung sirak to dimi si daging mi itorina do bau anak ta sendiri borutai bau bapon tanopom monitorina do hidupnya do apostol Paulus paingoti danga dong dibuat kolau sorak ko tu portibion jalalau ruar hosogo dakaboko agi paholang dirim siato di hahi sapone paholang
Ai molo adong di hita si panganon, molo adong di honwaeng parabiton, molo bui dinggat di papor hatto dana hinwaeng marsiko lainang amang, bui di papor hatto marhasohota sikop. Cukupkanlah dirimu dengan itu, cukuplah. Mau lihat Tuhan ini madongkon. Ingat, molo so di boto jol mamadok mau lihat di nguluna tunga palai majol menupugus. Itu orang paling miskin. Orang paling miskin di dunia ini adalah mereka-mereka yang tidak tahu dan tidak mau untuk mengucap syukur. Tak kaya dihasabab pun nguluna doh nadong di bana. Jalan amalawat doh hita mangetongin na di halahan. Hape swadong pangotak doh pakurhon ni idi hita, kan? Angko mamereng na di halahan hato pak kita. Alay mamereng na di julut ang mampu hita. Idi bin na juta se di tongi ho arta doh pendapatan ni halahan. Hape di julum surdu go pasu-pasu ni Tuhan alay bui dudak teida. Cukupkanlah, ya, cukupkanlah dirimu dengan apa yang sudah kau dapatkan sekarang. Bersyukurlah apa yang sudah kamu dapatkan sekarang. Dari doa kamang inang dongan punguan na tua-tua di son, punguan lansia ade. Ya, ay gudang gohala kamang dang bui saha tu umur lansia. Gudang ingok jo akka donga satorbang muna ujui. Gudang naso disi benuai. Hape hita boy do pe hita nuai marede marsurak markor madok haleluya. Mau lihat Tuhan di lehok do pe umur nagajang dia. Sabam marohamisina. Hamu kadongan ruas ni hurian itu hatta. Lam tujibuna dojol manuaing mangiahi dohok makorus pangomoan nasa balga-balgana tu dirina. Idu bena di paingot do hita. Asa say toktong dungo hita. Asa jaga hita. Unang adok siak kita na mabuk hisapan di hamoraon. Unang adok siak kita na hisapan di harta, hisapan di sinamo. Dak sinamot ipola dohok tujuan ningolum. Sinamot ido pakeom mulau mangiahi. Unok ningolum. Camot na kita. Ido benadi paingot kita. Unang hisapak kita. Unang mabuk kita di harta. Jalur nang madele hita molo dangadong. Di bereko di dongami adong, hape di hodang adong, unang madele ho, unang kecewa ho, unang terhirip ho, unang manarita ho. Ide benay dok Apostel Paulus di Turpukon. Odo pangumuang gudang. Ketika kita tiba pada satu pengakuan, aku bersyukur kepada Tuhan atas hidup dan kehidupanku saat ini juga. Unang madele hita, tiki gagal hita. Jala unang gijang rohata, tiki marhasil ngulutta. Imargana. Apa dua? Di halamu Jesus dojol mai asau lu manangi honibana. Jalamano tu hosikap na songona kahalak na merdeka jalana bebas. Di papilito do tuhita na sangat-sangat manot Tuhan. Asa bebas hita. Asa boy hita songon halak na merdeka na pinaluan ni Kristus. Ay gudang gojol manuaing dang bebas dang boy.
dinikmati bana kebebasan ni, kemerdekaan ni. Ala ni sasitong ada ngapula ala ni hagugun narusya dulu ni dirina. Ibana sadiri do mengucup pun ibana. Tu habir nito ni bere kamu mada. Buido disadati kitiki swadong martangnya kita. Tuhan pasu-pasu mangulu nami doho ulaun nami i. Asabui hutur hami mobil asalas rohanami mangulu iho. Tuhan mendengar, Tuhan mengabulkan. Disadatiki dilihat di batama mobili. Nakik tangyanga asalas rohanami mangulu iho. Termasuk mai doho tu garija. HP dung dapok ni mana mobili, di toribana mobili. Gabe bakol mai mana marminggu. Tu dia lao, tu pantai. Tu dia lao, tu puncak. Tu dia lao, liburan. Lupa ibana. Ate. Tu sumber ne pasu-pasui, dia hanya fokus kepada berkat itu sendiri. Perhatiannya, fokusnya hanya kepada berkat. Dia lupa akan sumber daripada berkat itu. Dipaingot kita, dipapilito Tuhan, supaya kita memiliki jati diri yang bebas dan merdeka. Karena kita sudah dimerdekakan oleh Kristus. Patuluh. Di patuduhon jala diukap tuhat taido tuhita. Dala tuhanguluan. Ala ibana do hanguluan. Ibana do mual ne pasu-pasu di ngulu. Ibana do Tuhan. Dialah sumber dari segala apa yang kamu butuhkan. Songon naudok naking dang diorai Yesus soinang mangiahi hamorawan. Mengelului hamorawan. Calekom mamor. Ate. Sotung gabi elit pemahamata, sotung gabi ekstripita. Gabi dak tahari koto narta, gabi tapat cuy seho narta, tadak songonin naneng dohonan. Boy do mararta, denggado marsinamo. Alai ingot, marga do ngulum siya sinamokmi. Sutung gabi birni ngulumi alani sinamokmi. Songon namartangi yang nakik Tuhan. Leo madihami pasu-pasu sabui utur hami mobil dungi lam ringgas mahami mangului ho la burju mahami merminggu burju mahami tuarisan ninna HP dunga dong bada kelulua bebena dunga dong muse itorangir langit tianggo ade lupa ibana dinahaciti tangpui. Hamu kadongan saha porsiaon idonani jaboton ni apostel Paulus diturpukon kenakanlah pola dan gaya hidup yang ideal sesuai neraca Tuhan. Neracanya Tuhan apa? Cukup, tidak kurang dan tidak berlebih-lebihan. Cukup, ideal, ya. Cukup artinya pas sesuai dengan takaran kebutuhanmu. Itu artinya cukup. Pas sesuai dengan ukuranmu. Molo lawau tu tukang jahit, ya, molo hutempah celana, ya, cukup 1 meter 1/4. Itu ukuran untuk saya, cukup. Molo di bait tukang jahit ukuran 1,5 meter, mana kupaido ukuran 1,5 meter, boamai, saya roa. Karena kita tidak mengenakan
ukuran yang ideal. Mari kita melihat dan mengenakan ya, pola yang Tuhan tawarkan. Cukup. Tidak lebih dari situ dan tidak kurang dari situ. Ide bena diajari Tuhan Yesus kita mangido di tangiang alia manami lehomma dihami sadarion hangoluan siapari. Berilah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya. Cukup. Ingat, jatah anak-anak Tuhan itu bukan kemiskinan dan bukan kekayaan. Hidup bena diajari Tuhan Yesus kita mangido di tangiang alia manami lehom madihami hanguluan nasiko ngulu nasiko kebutuhan yang secukupnya. Tangarong lubi siani hidup bena gabi ujom jolma itu godak tu habir niton dan menghalalkan segala cara karena dia menetapkan pola dan komitmen target yang mau dia capai di dalam kehidupannya. Ikut songonon, ikut songonadu, ikut songonan. HP songonai dok nyalak batak gue. Ingok dah. Rurana suhagu haduanggo hagiuk ni jolma. Lubang naso haso sopado anggo hagiuk ni jolma. Itu relatif dan terus berkembang. Jadi moloso di boto jolma madok sae songon lauk rara mai songon lauk mate sudah dioco. Hidup bena dok Mahatma Gandhi, bumi menyediakan kebutuhan yang cukup bagi semua manusia, tetapi itu tidak cukup untuk satu orang yang serakah. Ambillah yang sesuai dengan takaranmu. Ya. Ambillah sesuai dengan porsimu. Bere kamu jomolo arisak kita rupani mengna di pesta adat. Ya. Saya dong gojol tak kudok na hamuda. Saya dong gojol marupani itor diloha. Itor diloha rupani. Guguk. Habis susudena. Itu tanda-tanda atau ciri-ciri orang yang korupsi. Korupsi dakolan di kantor manang menggulapuk kepeng dakolan. Ya. Jadi di punguan arisa peboido tarida tanda-tanda orang yang korupsi. Di ulau nada peboido taridai. Apalagi maaf kita kahalak Batak itu parjulu do palastik tata sarihon. Hal haso dapotan dope. Ima roha hisapon nanindoknya Apostel Paulus. Dia ambil yang bukan jatahnya. Dia makan yang seharusnya bukan untuk dia. Lalu orang lain kelaparan. Dia mengambil terlalu banyak. Lalu sebagian orang tidak kebagian. Dia memakan terlalu banyak. Lalu sebagian orang kelaparan. Makanya di negara ini tak kunjung tiba ya proses untuk menuntaskan kemiskinan dan kelaparan. Karena sebagian orang mengambil terlalu banyak. Sebagian orang memakan terlalu banyak. Lalu orang lain banyak yang kelaparan. Ketika beberapa orang mengambil yang seharusnya bukan jatah dia. Lalu orang lain pasti akan jatuh miskin. Ambillah sesuai porsi Anda. Belajarlah untuk mengenakan pola yang Tuhan tawarkan. Cukup. Naumarga desi dogma mau liate. Mau liate ma Tuhan. Disudi naung nile homo tua mau liate. Ade. Hamuak kadongan punguan na tua-tua. Gabe huingo akan na tua-tua na siya kurian na hutadikon wae. Jalong gudang gope ruas nilan siya di huriaku. Siya kamu. Ya. Molo akan na tua-tua. Akapungan na tua-tua. Somala on na manau burju tu sa luhut.
Ainu ngalam jonoki bana tu ujung ni seluhut. Ante. Songo perawi do hitan waing nang. Nange mahitan waing merdalan madapot to dermaga si tujuan ni. Nange tate. Songo ni mahitan waing. Ante. Datu ngapolai sario kalah hobe mengelului hamorao mana beje buda tu sario nobe asek di banua gijeng ama di bara di halahon hidup no burju do halahot tu pertanyaan tu perguruan jadi dotong ayah dong ko hata batak madok na poso pangalapan gogo anggok kena tua pangalapan pu dadu panujurion jadilah teladan sesuai dengan neraca Tuhan. Ucaplah syukur dalam segala hal. Tuhan Yesus memberkati semua jemaat Samarinda Sentosa. Horas mahamu di paroro asini rohani tu hatta. Martanya kita. Mulai hati Tuhan. Didenggan di basam. Dileho kolas neroha. Dileho kohang uluan. Bohal nasib kop di para dihodiha mau lihat sikop dongulu nami di paroro tasine roham atau ngunang alang asine rohami ali Tuhan sai linggu mimasudi akaruas ni huriamon jagai manasida horasima sudi siada dana mamet saha tuaka punguan na tua-tua pargugu ya kana poso perhaladong maka padut tunulau persurome asa sabam rohanami bi diadupame pasu-pasu mahatami tu hakka ngoluhon non nami ai idu boalna padiri mahami di minggu nai barom manguduti akka ulaon name namarragami. Tugu-tugu ma sudi akka ruas mam. Tiop tangan nasidabe unak tarujung. Linggumi nasida Tuhan asa sonang roha nasidabe. Manggulmi di partikian nani lehomi di bagasa Kristus Yesus. Amin. Marede mahita laos tabuam ma piliat.
sobahom mapilian nokta papungi tua lupa ni debata martangnya kita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gicang. Hodo haruruan ni saluhu si lehon-lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauli utus. Upasahatami masyan nani lehom mitu hami pilihan nami tuho. Jalo mai gabi uap na hucus dijo lom. Pasu-pasu jala ramoti ma pilihan nami on. Asabui hu parhasya kami. Laupati bulho karajau mi di huria modohot di portibion. Buhai marohanami marhiti-hiti todim. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamina di banua gijak sai pinar badia maguarmu sai Roma harajaomu sai saut malomoni roham di banua tongosongon na di banua gijang lehom matuhami sadari ukang ulua siapari sesai madusa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Unang hami togiho tu pangujunan balua hami sian pangago. Bagasa dame dohot lasne roha jalo mapasu-pasu nasib kopsiat Tuhan di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho di sodako Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohanami daho di dopako Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amin, selamat hari Minggu. Horas maka manginang, tapi nami mah dihamu saluhurna. Nanti om
situ ada mau masuk